Cyn Owen. Mael Davies yw'r target, mae Mael Davies yn cael ei ben i'r bel. A mae hi yn gic o'r smotyn. Jonathan Hood oedd ar drosedd. Nathan Wood, dim Cyn Owen sy'n sefyll dros y bel, a mae Nathan Wood yn rhoi Pen-y-bont ar y blaen. 5 gol gyngreiri o'r tymor. A mae Pen-y-bont sydd yn ymladd am yr ail safle yn y gyngreir ar y blaen. Gynnar yn rhoi hanner at y postyn y gosam yn mynd. Ond yn cael ei penio at gornel y Cwrdd Cosby Wood. Nôl mewn i'r canol. Jeffries! Pen-y-bont ar y blaen. Pen-y-bont yn ymestyn i mantes nhw. Mae buddigoliaeth heno yn mynd i olygu bod nhw'n sicrhau eu lle yn y chwech uchaf. Ond mae George di gadael lle nawr. Lawr y chwith i Pen-y-bont, Clutton. Cam i fewn at Cyn Owen! A Mike Lewis ar arbediad yn dyrnu mas am gic gornel. Gwych dan Mike Lewis. Os y ffordd nôl i'r Barri yn y gêm yma. Marcus Day i'r eilydd. Lan at Wharton. Mae Dan Jeffries yn ei giro fe'n y bil. Ond mae Wharton nawr yn cael ergyd at Ashley Morris. Wharton ar cyfle gorau i'r Barri hyd yn hyn i gymryd 1 gol yn ôl a'n syth at y golwr. Dyn yn dda i ddilyn. Sean MacDonald lawr y llinell. O Mael Davies di amseru rediad yn dda. Mael Davies yn camu fewn i'r cwrt yn tynnu nôl. Mael Davies! Yn mynd i hunan! Ac yn gorffen yn wych. Campus gan Mael Davies. Yn mynnu y bil. Ac yn hawlio 3 gol Pen-y-bont o'r noson. Callum Sainty yn cario nawr. Callum Sainty. Tackle dda gan Ryan Reynolds. Wood. A bas left draws at Clutton. Clutton yn cael ei fewn. Clutton! Mae'n pedair i ddim. A Clutton yn y munud ola yn coroni ail hanner perffeth i Pen-y-bont hyd yn hyn. Maen nhw wedi rheoli lle gallen nhw ddim wneud yn y hanner cyntaf. A maen nhw'n sicr yn chwarae fel tîm sy'n brwydro am yr ail safle nawr.